Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay ko ani Reynaldo Jose kan happy birthday kani Tatay Marcelino Dulay from Josephine Jose ti Subol Asingan, Pangasinan. Shout out kada Renato Reynaldo Jr., Maymay Hernandez, Julie, Emelda Velasquez kan Linda Pasyon. Kakabsat ko adamanang Leti, Rosie Sally kan Manong Boy, dito'y Prado Umingan, Pangasinan. Kastama ti Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual kan Pastor Family, Timinosikwan, San Quintin, Pangasinan. From Oliver Gutierrez. Gani, Kimberly kan Lady Matusalem, John Rick, Princess kan Prince Kian de la Cruz, Limon Family, ijay Kamalanyogan, kan ipag ko dito'y Dubai from Nelia Limon. Bulusan kan Leda Family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Shout out kada Jasmine Rivera, Mary V. Ramon, Glenn Peter Sipe, Leia Afunay, Jaylene kan Belinda Ramos. Alonso Maliaga kan Tanyasa Family from Homer Alamo. Salem kan Gaspar Family di Takanan, Kabatuan, Isabela. Muntaad Family dita Aguinaldo Ifugao from Virgilio Salem ti South Korea. Shout out kada Lenny Tolentino, Karag Vlogger, Headhunter Vlog, Eileen B. kan Jinky Michael. Tansing Ibale Burigsay and Family, Esther Ibale Garcia and Family, Victor Ibale and Family,
Luningning Retutal and family, Julian Ibale and family ti Hawaii from Gina Tianga. Shout out pa kada Jermeline Gayon, nati Agustin, Lenny Ki Alejo, Rowelyn Corpus, ken Maribel Bowat. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rohel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Ulila akon adamang, iso at imbilang kon nga amak ket ti kabsat day ditatang ko. Gapo ta iso tinang padakkel kanyak, sipud pimusay dagiti dadakkel ko. Sa anak mat anakaturpos iti panagadal ko, tadinak kabailan a pagadalan ti imbilang ko nga ama, tamakitaltalon laang ti obra na iti lugar mi. Iso nga itinaganos pay laang nga edad ko, kat nagtrabaho akon, tapno makatulungak iti pangamaeg. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Narabi ang kamot at simbang Rohel, kan kasla na bambanog kaunay. Wan nga rin tatang, timulong ak namin ang nagbagkat kadagiti simbang patastak si groserya. Kasta aya barawk. Ay na talaga anarigat ti trabaho yu itaayan mo ang groserya Wan tatang, nang runa no dati agatang iti kinarton wano bulto-bulto a produkto. Masapol nga minabagkatan mi pa nga itulod iti pagluganan da. Kabailam ka dia talaga day tatrabaho Rohel. Wan tatang, narigat mo't nagpili pa iti trabaho, kadyak mo't nakaadal. Naimbag nga ron na nakastrigak iti day ang groserya. Narigat at talaga ti awan nalpas na barok. Pasensyakan, tadi kamot ngamin kabailan na pinagadal ta makitrab-trabaho aklaan. Tatang, di kayo man nagsoy ti kasta? Pagyamanak nga rod unay ti panang taripato yu kanyak, sipod pimusay dagiti dadakkel ko. Da kayon di timakdarapan nakaamak, sipod idi. Rumbang laeng ata kastamot ti inaramid dagiti dadakkel mo kanyak. Isu da tinagnaedak, sipod pimusay da lolo kan lolam. Isu adida nga rin pa kadanagan tatang. Kabailak da itoy, para kada taadwa. Yaman ak tapinatgam ti awis ko kun Karina. Diyak ko makayat, ta sigurado nga aggastos ka manen. Diyak mat kayat amapaay ka. Naimbaglaangin. Rina, amumot siguro ti makagapo no apay nga inawis ka. Kaya't kung amin na maamuan, no anya ti sungbat mo iti dardarirag ko apanagayat ko kun ka. Amo ka na sayaat ka atao, Rohel. Kan nagagat ka pay. Napaliw ko amin dagita agalad mo, bayat ti panagtrabaho ta iti groserya. Katawan na pulos ti panagpamarang iti nakitam nga ugalik. Kasta amot ni ta amin natignay ko. Amog day ta? Isa bayat ti panaglabas ti aldaw. Ininot mo tan anatin nagtiriknakan ka. Ha? Agayatak mo tan kan ka, Rohel. Agpay Sorina? Aklo ni mo ti panagayat ko kan ka? Wen, Rohel, ay ayatan ka mat, kat sapay ko matadikan to agbaliw. Santo Apollo Serena, kat namnamaam mo na anya ti panakaamamom kanyak, agtali na idday ta. Talaga ka dinagayan ayatan, Rina? Wen, Rohel, ay ayatan ka, unay-unay.
Kasta nga iti trabaho barawk. Nasayat mo tatang. Inspirado ak nga ron nagtrabaho ita. Nadlaw nga ron, Rohel. Kasla nakaragrag sa kaunay. Apay, inaklon na ko ni Rina tatang. Agayan ayat kamin. Kasta aya. Ay na nagsayatan ngay. Kahit kaano ayam amum kanyak ngay ni Rina akayan ayat mao. Ikuyog kunto dito balay tatang. Sigurado ka magustuhan niyo mat ni Rina. Dahil tagayam ti makagapaw no ape anaragsak ka barawk. Alakid nasaya at mat ano adan inspirasyon mo. Tapno ka na yun anagagat ka iti panagtrabaho medya groceria. Talagang agagatak tatang. Namuna kat agkatrabahuan kami kan ni Rina. Rumbang laang, Rohel. Mala, agpulis ka nga rodan, tamangantan, baraw. Pas matlangan ti trabaho tayo. Amok ka na banog ka mat nagkahera itay, Rina. Wan nga rod, nagado nga min tinaggatang itay. Sapay aggigiddan da. Day talang tirigat na iti trabaho tayo. Nangrunan no kalkalpas ti sweldo. Ta sigurado nga ado ti aggrocery kadagiti kasapulan da. Saan laang aday ta? Uray dagiti aday store na. Dito'y damot laang nga umay aggatang. Taadayo ang nalaklaka tilako tayo ngam iti sabali a pagtagilakwan. Pudno day ta. Ay, ewan gayam. Kaano nga mapantamang lukat iti bank account ta? Tapno makaornong tamatan. Ag joint account talangan. Total, para matlay ti masakbayan ta ornungan ta. Ayun gaya man niya. O sige, mapantantoin ton day off mo. Agpakada aktubiitan ka ni boss. Tapno makarugitan nga agurnong. Sige nga rod. Kasta lang ang taramidin ta. Jay, mabalin ko mga oras sino kada tatag-withdraw iti kwarta no kasapulan ta. Jay, masobra iti sweldo ta. Iso ti ikabil ta iti bangko ta. Nasaya at day ta na panunot mo, Rohel. Tapno maisaganaan ta ti masakbayan ta. Inton kayat tanton ti agkalay sa. Gaputa talaga akayat mi ti makaornong ka ni Rina akaayan ayat ko manang Emmy na pagnumuan mi nga rod ti manglukat iti bank account mi. Nadarisay ti panagayat ko ka ni Rina. Iso nga ingka gumaak nga inaramid ti amin tapno ayatan nakmet. Pudno an narigat ti trabaho mi nga agpadpada iti grocerya pagpapaayan mi. Ngamawan anyaman na kada kami. Tasaan kami matalugi iti pasweldo kada kami ti amo mi. Kang runaan na, makatultulong ak ni tatang kadagiti pagkasapulan mi iti balay. Saan la aday ta? Makailasin akpay iti idip-depositok iti savings mi ni Rina iti bangko. Agingga iti kinasaritanak ti kaayan ayat ko. Kasla na patagunay iti ibaga, Marina. Wan Rohel, maipapanday to iti trabaho ta. Anya day ta? Inawagan nak ti kasinsin ko. Aw-awisan nak nagtrabaho iti Manila. Ha? Kayat ko adwata ko maamapan ijay. Manila? Ni inagad dayon ngay. Kan saan ka daan narigat tagtrabaho ijay? Amumot ngawan ti adal ko. Kakastoy lang nga trabaho ti amo kasarkan. Ado ti trabaho ijay, Rohel. Maisapulan da ka. Ngam siyak,
Adan agur uray at trabahok ijay. Sigurado ka kadi iti day tapang panunutam, Rina. Uwan, para dayto iti masakbayan ta. Tapno makaurnong ta adagos. Dakdakkel ngamin ti masweldo ta iti Manila. Sige, bayam ta panunuta ka na imbag. Kan yuman ko pa'y dayto ko ni tatang. Saan ko maanabayag ti panagdesisyon mo, Rohel? Amano maitad iti sabali ti trabaho nga agur-uray kanyak ijay. No di mo kaya ti sumurot, uray siya klaangan ti mapan. Saan Di ka mabalin na baybay na mapanagtrabaho nga agmaymay sa ije Manila. Tatang, ada ko mayuman ko kada kayo. May papanitian niya, Barok. Awawisan na kami ni Rina ang mapanagtrabaho ije Manila. Ada ka nun trabaho na nga agur-ura ijay. Siyakla ka nun tagsapol iti trabaho, kinto na da kami ije Manila. Adayo a lugar da ita, Rohel. Sapay italaeng nga umadayo ka no kas pangarigan. Wan nga ron, tatang. Kaya't nga ni Rina makaurnong kami adagos para iti masakbayan mi. Kasano nga iti pagnaidan nyo ijay. Agabang kami kano, tatang. Di kat agden na kayo nga rodan ijay kasagasawa. Kapilitan na kastanti mapasamak, tatang. Palubusan dak ka di. Barok, basta pagsayaatan nyo lakit day, apay kit din asaan. Mayat mo't day ta, tapno may saganaan nyo ti masakbayan nyo adwa. Ang kasano kayon dito'y, tatang. Di nakpagdanagan. Taado dagiti kakasinsin mo amabalin nga ayabak nga agnaid dito'y tapno adda kadwa. Sige nga, tatang. Kadi kay agdanag. Pauitan kayon to adagos iti kwarta. Apa na makasapulak iti panggadak iti Manila. Datan dito Manila, Rohel. Kastoy gayam dito Nagado alugan, kan nagado at tao iti kalsada. Kasta talaga at syudad dito'y. Makumikom amin at tao iti trabaho da. Papanantang arudan. Mapantay ti lugar ti kasinsin ko. Tamapanta kitaan di pagtrabahwak. Adamot na nasarakan na apagyananta dito'y. Nagsayatan nga rod no kasta. Sapay la ko matulungan nakmat nagsapol iti trabaho ko dito'y. Orean niya dita nakita ti trabaho. Basta nadalos, ayusan. Uwan narigat ti agpili-pili iti trabaho dito'y. Sige, mapantapay nga rod iti address nga imbaga na kanyak. Tapno makapagsasarita tayo na imbang. Timako na iti pagnaadan ta, Rohel. Basit laang akwarto daytoy. Ngam sana bale. Makabirok tanto matlaang itinasaysaya at nga abangan ta. Anusan ta pay laang daytoy. Wen ka diri na, awan ti parikot. Tinapateg, at pagnaadan ta. Kan agkaduata ditoy. Wen Ay, wen gayam. Nasingpet di amok iti pagsarar kakapag tagilakwan ti ukay-ukay. Si Kangay, kumusta mo ti amo nga inchik iti grocerya ang nagaplayam? Na-stricto rin Kan nauyong kadag iti trabador. Hanggang sa nabalin Basta aramidak latan no niya ti trabaho. Husto day ta. Aganos ta pay laeng. Tadamdamo ta ti umay agtrabaho diti Manila.
No makunaan na saya at ti panagbiag mi kaniri na iji lugar mi, nga uray makunaan na numulaang ti panagbiag manang Emmy, so nga ni mo tinagbalin abiyag mi iji syudad ti Manila. Nakastrek ka sales girl iti may nga ukay-ukay store ni Rina, idinto tanaawat akmot a kargador iti may sa groserya. Nauyong ti inchik a nagbalin nga amok. Iso ati dadduma akatrabahwak, agan anos dalatan, taan ka no mo ti sabali a master kanda. Syakmet, inka gumaak nga inaramid latan ti trabaho, tapno adda maipawit ko kanitatang, kan agtultuloy a makailasinak, kat manayunan ti urnong mi iti kaayan ayat ko. Umdasan a pakaragsakan mi nga agayan ayat, tunggal makita mi a manay nayunan ti urnong mi. Ngem iti panagtulid ti aldaw, adda na duktalak asaan anasayaat nga aramid dagiti katrabahwak manang. Nagbutengak, iso a nagresignak adagos iti groserya a pagpapaayak. Rina, anusam kumapay nga rod aging kay ti makastrega kiti sa bali a trabaho. Di kag danag, tay kagumaka talaga tagsapol iti sa bali a pagtrabahwak. Wen Rohel, narigat mo't ano pilitam ti agtrabaho pa'y ijay. Talaga narigat Rina. Agasam, tagipuspuslit da kadagiti stocks ito bodega. Kat amudan na nabistok taramid da. Ang mga nusak ti pabasulan da, numaduktalan ti boss mi taramid da. Iso nasaysayat lang na nagikatak. Husto ti inaramid mo. Ang mga no pati sikak at iraman da, numaduktalan ti aramid da apa nang ipuspuslit da iti stocks iti bodega. Nauyong ngamin na talaga ti amami, kan basit ti sweldo. Iso napanunod na ti kasjay, tap nagkakwartada ka no iti dakkel. Ay, saan anasaya at day Rohel? Madi day jay. Ano sampay lang harod ti agtagibalay ita tawan pa'y trabaho. Siya pa'y lang ti agtrabaho. Agyaman akan ka rin Agyaman taman nakaawat ka. Rabin, nga mapay nga awan pa'y ni Rina. Itay pa nagretira iti trabaho na. Di naman nga ron kay ti pasukon, tasayang ka no ti pletik ang mapan iti pagtrab-trabahuan na. Isupay ka na maimpad mi. Ada nagsardang alugan iti batog. Siripag man. Ni Rina mo ti dimsag iti nagsardang akotse iti batog. Asino nga ta tinang itulod kan kuha na anak akotse. Sapay tinted ti kotse. Iso asaan na makita ti tao ito unag. Aday tan ni Rina. Sa akong ti mangilukat iti daw. Naibagtadakan Rina. Asino tinang itulod kan ka anak akotse? Gayam may day jay pwesto. Nalabasan na ka agur-uray ti pagluganak nga agawid. Iso nga intulod na kon. Kasta ka di? Sige, agpulis ka nga rodan, tamangan tamutan. Ay, jak pa'y mabisin. Nagmerienda kami ngamin itay di pwesto. Nabsugak pa'y. Si kalangan timahan. Agi na akon, tanaban nugak.
Pimanaw mutlatan. Ay, unay ni Rina. Nagdakkel ti nagbaliwan na. Nga mawataklatan, tamabambandog mo iti trabaho na. Mga anak yun din. Tamabisinak unayin anang uray kan kuha na. Aldaw mo't gaya man. Apay nga jak nakaring. Ay, jak pa'y nakaluti tarmusar mi ka ni Rina. Mga no nagluto ni Rina. Tawan mo tan dito idami. Rina, apay adinak rin ingay. Ni, awan mo dito kusina. Rina? Rina? Ni, talaga nga awan. Apay asa na nagpakada no nasapaan na pa nagtrabaho. Sa balit agparparik na kanya ka. Nakaskas daaw. Apay ajak na ka rin. Kan, jak na puta na pimanaw ni Rina. Saan laday ta? Jak pulos nakaputa nagpatpatnag. Itaman pa napasamak kanyak tigastoy. Madiday ito ya. Sa balit agparparik na kanyak. Agsubliak ito silid mi. Awanin da gitarwatin ni Rina. Ano da ito? Ada yung bati na surat. Anyang itilinaon da ito. Rohel. Demon. Namaan nga agawid akpay. Simurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti narangay a panagbiag. Makaamu nga mundan iti bagim. Apay akastoy mo tanti bagbagan ni Rina iti surat na. Lukasta, pinanawan na kon. Tibang book mi nga da iti drawer. Kitag. Ultimo ti bankbook mi. Inala ni Rina. Intaray ng turnong mi adwa. Kasano akpa yun ita. Sa payawan na pulustigam ko akwarta. Tawanan bay na babae. Balang kantis. Traidor. Aldawon niya katang-katangak. Manipod pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Tasan mo't kaya man nagbaybayad ni Rina iti abang mi. Ay Diyos ko, tulungan na ko ma. Sapay saan ko akabisado dito yung Manila. Mabisina ko na yun. At a restaurant ita sidag. Sigurado nga damakbakan na naibalang iti basuranda. Ang kalkalak iti mabalin ka pamadpad iti bisin ko. Kastoy mo't lang iti naramid ko iti kalman. Daytoy, mabalin pa yakan ng daytoy. Tanay kabin mo't iti supot. Alaak daytoy. Huwag mong kainin yan. Marumi na yan. Pasensya. Mabisin ako. Ha? Ilocano ka? Nana. Pasensya kayo. Mabisinak namin. Ilocano akbatlaeng. Taga Ilocos Surak Barok. Apay nagkalkalkal ka iti kanam di tabasuraan.
Dayo ak lang amin dito inana. Taga Quirino ak kat mabisinak unay yun. Kasta ka di? Tinasaya at umay ka. Umunag ta di ta restaurant ko. Tapno makapagsarita ta ana imbag. Anya tinapasamakan ka? Anya itayan tinagan mo? Rohel, madam. Apay nakadanon ka dito'y Manila? Imayak nagtrabaho dito'y madam. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ngam, idinawan na iti trabaho. Pinanawan nak. Kat inala na ti amin ni ornong may ti bangko. Kalpasan na. Pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Ta saan mo't gayam abinaybayadan ti kaayan ayat ko ti habang mi. Uy, kaasi kamot nga rod no kasta tinaramid kan ka ti kaayan ayat mo. Awan ka di sa bali nga amaamom dito'y Manila? Awan, madam. Katidakas. Awan na pulos ti kwartak nga imbati da di babae. Iso ang nagkatang-katangak manipot pinagtalaw da kiti nagnaidan mi. Kaya't ngorot agawid na ni Quirino, madam. Ngam, awan mo ti kwarta kapag plitik nga agawid. Di ka agdanag. Tulungan ka. Ha? Agpaiso, madam? Wen, ikan ka iti pagpletem nga agawid. Madam, nadakamat yu itay restaurant yu da ito eh. No, mabalin. Agtrabaho aklangan dito eh. Oraan niya trabaho, madam. Kaya't ko talaga timadaan iti trabaho dito eh. Tada supsuportara ka di lugar mi. Kan may saan pa yung amo ni tata nga kastoy tinapasama kanyak dito'y Manila. Sigurado ka? Kaya't mo ti agtrabaho dito'y restaurant ko? Uwan, madam. O sige, ikan kay ti trabaho dito'y. Marik na ka na saya at katao. Kan biktima ka laeng ti manang gundaway a tao. Oh, kumusta ti pa nagtrabahom dito restaurant ko, Rohel? Nasayat mo't, madam. Katagyaman ako una ititulong yung kanyak. Awan na nyaman na. Matulungak to pa'y dagiti sa bali at tao. Si Kantulakit din apadak nga Ilocano. Naimbaglakit din. Tanay sarungak dito yung lugar yung madam. Tanong saan? Diyak amon na niya tinapasamak kanyak dito yung Manila. Talaga ka di nga awan damag mon may papaniti kaayan ayat mo. Awanin, madam. Talaga alino ko nak. Intaray na ti amin ni ornong mi. Manipod nagtrabaho kami di lugar mi. Diyak lang pagarup ang maramid na kanyak tikas jay. Inayat ko unay ni Rina, madam. Agpaay eleksyon ken ka tinapasamak. Nariga ti agtalak unay itapanawan. Kan panunutom mo ti bagim. Di mo ipaay ti iso amin mo no agayat ka. Wan, madam. Amok itan. Diyak bay kat amon na niya ti mapaspasamak ni tatang ko di lugar mi. Tadyak mo na ipatpatuludan ni ti kwarta. Di ka agdanag. Apaman abaalam ti umuna asweldom. Palubusan ka nga agawid iti lugaryo. Tapno masarong karam ni tatang mo. Ha? Ipakamom tinapasamak kan ka ditoy. Katno kayat mo pa'y agsubli nga agtrabaho ditoy. Nawaya ka nga agsubli. Wan, madam. Agsubliak. Talaga kayat ko tagtrabaho dito ayan nyo. Agpaayak dito eh. Kaspang subad kumutan iti kinaimbagyo kanyak.
Nagsakit a panunutan, mismo akaayan ayat ko tinanglo ko kanyak manang Emmy. Naimbaglaangan tanaam amok ni Madam, kat tinulungan nak, idi kanito amang rugin nga agbalinak ko mga agpalpalama, gapo iti napasamak. Apaman nga rod ang nagsweldoak, pinalubusan nak ni Madam anagawid iti probinsyami. Naglaok aragsak, asi, kanda dumapay tinadlaw ko anarik na ni Tatang, apaman anaamuan na tinapasamak kanyak. Ngam imbes apailuyos iti imapay arik nana, binalbalakadan na ketdi, kat pinatibker na ti pakinakam ko. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw a panagtalinaad ko iti lugar mi, nagluasak matlaang ang nagsubli iti syudad ti Manila, kat nagtultuloy ang nagpaayak iti restaurant ni Madam. Aging gaitamanang adak paylaang ditoy, kat kontento ak iti trabaho, nang runa pa'y tanasingpet, kan managtulong ni Madam. Saan laada itamanang, nakaurnungak pa yan, kat nasubot kon ti kwarta nga intaray ti kaayan ayat ko. Awan mo't tanapulos ti damag ko maipapan ken ni Rina. Ngam no sa dino man ti ayan na ita, sapay la kumata naragsak, kan nasaya at ti kasasaad na iti sidong ti lalaki asimmurutan na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Rohel. Rohel, pagayam ko, nagkasang matan ti naramid kan ka ti babae nga inayat kan pinagtalkam launay. Nagalas a panunutan. Ngamdakkal ti kaasi ti Diyos, tadi na kabinaybayan bayat ti panagkatang-katang mo iti syudad ti Manila. Tanaam-amom tinasingpat nga amom ita iti pagtrab-trabahwam, anang ipaaykan ka iti baro abiyag. Di mo kumangarod lipatan dagiti tao ang nakatulongkan ka, nang runa ka dagiti gundaway nga arig na pinagtalikodan na ka ti lubong. Sapay kuma taagtalinaad ti kinaimbag kan kinasaya at ti panagpuspusom, tapno agtalinaad mat dagiti parabor a maaw-awat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapuna